Ya, sabalum lagu kandak nan lain kito lendongan dulu, lai ado nan taraso dek tukang oyak malam kini ko. Buleh? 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 Tagak ka muko siko. Lain namo rusuah nan macam ni, ambo tagak ka muko siko. Tagak ka muko siko tu, ah. Pacik mikro. Kama kanakan ambo bawa. Pacik mikro tu, ciek. Pacik mikro tu, ciek. Hah? Bakato-kato ati ambo sajak cako mulai acara lai, ya. Cek lo, satu cek, cek lo, satu, satu cek lo, satu. Apo, Pak? Siko buliah tagak. Apo tu? Tolong dijawek tanyo abang pado malam kini ko. Sajak kito barangkek dari Sumbar ka Jakarta, nan galau buleh ko panjang nampak dek abang, banyak pikiran buleh. Apo bana nan buleh pikiran kini ko? Tolong jaleh bana, ya. Oi, kau cakak kau ngara. Ndak, ambo batanyo inyo ko, batanyo inyo ambo. Iyo tu, iyo pulo tu, Ed. Tiok sabanta nyo batanyo ka ambo. "Mak, bilo Amak ka Bekasi, Mak? Bilo Amak ka Bekasi, Mak? Ambo ingin ikuik." Itu juo keceknyo, tapi ambo panasaran, apo bana masalahnyo? Ah, tu ah. Sadang manyabik rumpuik, wak turuik je ka sawah dinyo. Iyo, kabanyo bolak-baliak, bolak-baliak ka Padang Gantiang sampai tabaliak ke buliah manamui Mak Son ko. Iyo, batua tu. Bilo batanyo ka acara ka Jakarta sampai ka Bekasi, di Pasa Baru ko. Iyo. Apo bana tujuan mukasuik Tuan nak ka siko? Tolong jaleh bana. Lai buliah jujur? Jujur. Jujurlah. Lai buliah jujur? Jujur. Buliah kan. Ko ambo ado carito sangenek. Ah, caritolah. Ambo kabari mambawo ibu. Iyo. Bahaso awak di kampuang mungkin amak. Pangakuan dari amak ambo, sajak ambo dalam kanduangan, apak ambo ndak pulang-pulang lai doh. Oh, itu. Iyo, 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 iyo. Ambo mandapek kaba apak ambo tu bakirok dari kampuang marantau kamari. Marantau ka Pasa Baru ko? Marantau kamari. Oh, kamari tu. Cuma ambo ndak barani mangecek. Ndak barani. Ndak barani ambo mangecek. Ado ambo, ndak picayo. Ndak picayo. Ado babarapo urang kampuang, nan manelpon ambo kamari pun ado. Mungkin di siko apak buleh barado. Iyo, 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 iyo. Ado urang nelpon ambo kamari. Iyo. Kiro-kiro ado apak ambo di siko, ambo pun ndak barani pulo manunjuak pastinyo, ya. Cuma itulah nan ambo cari. Apo kaba nan buleh danga? Ado kaba ambo danga. Apo tu? Tarangan, kan? Ya, tapi buleh, kok iyo ado urang kampuang buleh nan mangatokan, 3 bulan buleh dalam kanduang baru, nan apak buleh lah marantau ka siko. Sampai kini ndak silo-silo anak di kampuang. Ndak pulang-pulang. Ndak pulang-pulang doh. Ndak pulang-pulang. Mungkin baliau ado di siko. Buleh, tantunyo siang nan bak ari, torang bak bulan dek kito buleh. Ka ambo pun ado pulo warga buleh mangecekan. Ed, kok ado nampak apak buleh di situ, itu ciri-cirinyo, itu namonyo. Ah, ka Mak ado ndak? Iyo, kaba-kabanyo keceknyo, anak buleh, bana tu, anak adiak buleh tu ado pulo di siko. Sia namonyo? Lah, kaba iko ambo cari dari urang-urang kampuang, ya. Kabatulan, ambo ndak barani pasti ado urangnyo kiro-kiro siko. Mungkin. Tapi dalamnyo. Kalau ado, tolong cari dulu. Beko ambo bukakan cukinyo di siko. Manalepon urang kampuang buleh ka ambo. Namo baliau di kampuang dahulunyo, saisuak-saisuaknyo. Bang Andi Uti urang sabuik namo. Lah pindah namonyo di siko buleh, Bekasi. Ah, itu namo apak buleh. Kok ambo jujur lah, ambo jujur. Jujur, ndak babuek-buek carito. Kok ambo salin datanyo dari Wali Jorong, ya. Kok. Buka buleh. Buka buleh, buka. Tarangan. Kok indak batangguang jawab apak ko. Alah tibo anak di siko nyo bilang-bilang, ma nyo buleh Bekasi. Hah? Babini se ndak pandai. Lah tibo anak di siko mancari, anak tandoh lah gadang, ndak ka babini. Oi, data-datanyo tu ah. Ah, ma data-datanyo? Tolong, buleh. Bacoan data-data buleh. Lah. Bacoan buleh. Di siko ambo cari dari kampuang, yo. Asli apak ambo tu urang Pauah Limo. Ha? Iyo ndak? Adonyo. Tunggu dulu. Lanjut, lanjut, lanjut. Namo ketek baliau, namo nan akrab dipanggia urang di kampuang si Andi. Ha? Ah, taruih, taruih, taruih. Namo adiak buleh sia? Tunggu dulu, cari urang dulu. Ado ndak urang di siko? Cari dulu. Dalam ambo mambaco, cako ado namonyo si Andi. Ah, si Andi namonyo. Lanjut. Urangnyo urang Pauah Limo. Ado, cari dulu. Imbau kamari dulu. Bacolah dulu, biko ambo cari biko. Beko ambo caliak ciri-cirinyo cocok ndak jo ambo. Ah, iyo. Manyo lah kuah, ado cako. Salah seorang panitia ambo suruah cako, manyo, eh. Tolong, ndeh, konyo Pak Bule Bekasi. Copek batanggung jawab jo anak teh, Pak. Ah, iko nyo. Copek kuah, batanggung jawab jo anak, ya. Lah bujang anak mancari apak kuah. Ah, tolong apak batanggung jawab, ya. Tunggu lu, tunggu, tunggu. Sabanta dulu, Bule. Sawakotu baliau marantau ka siko, sagodang iko purik mandeh dulu, Bule, ya. Ya. Baru baliau marantau ka siko, ya. Ah, ka siko. Ndak ko, mohon maaf dulu ya, dunsanak, ya. Ambo ndak barani manunjuak, pasti ndak barani. Iyo. Ya. Cuma di siko ado datanyo. Iyo, iyo, iyo. Ado data, ambo ndak barani pulo manunjuak baliau sabagai apak, ambo ndak mungkin. Iyo. Ah, beko ditunjuak di jalannyo lampang kapalo ambo beko. Iyo, Bule. Cuma di siko ado, ambo ado datanyo. Nan kecek wali jorong di kampuang, ciri-cirinyo, wakatu tu, wakatu sabalum marantau, inyo kuruih model ambo. Iyo. Cuma rambuiknyo kuniang. Kalau ambo rambuik ambo putiah. Iyo, buka, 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 buka. Buliah dicari. Ah, iyo, ya. Iyo, batua. Taruih, taruih, taruih. Ciri-ciri rambuiknyo kuniang. Sempat ditelusuri dinyo di masyarakaik. Iyo. Di siko kabanyo bininyo ado. Namo bininyo si Pini. Iyo tu. Si Pani namo bininyo. Sabanta. Iyo ndak? Op, Bang Bule Bekasi. Yo. Identitas nan dibaco anak sabanta ko iyo atau indak? Iyo atau indak? Kana-kana lalu. Hah? Iyo atau indak tu? Dicari KTP lo. Ah. Iyo, mandakek lah apak jo anak saketek, ah. Tunggu, ambo alun tahu pasti leh. Jalehkan dulu. Beko kalau lah pasti ambo pangku beko ya. Masalah urang rumahnyo Bang Bule Bekasi, iyo namo itu nan dibaco dek anak sabanta ko? Kalau untuk namo, iyo mungkin kan. Tapi namo ambo dituduah takah itu, itu ndak mungkin doh. Iyo, dituduah model itu. Tunggu, Bang. Jadi, untuk mamastiannyo tu ambo lo batanyo lai. Ah, tunggu dulu. Iko panjang dulu ko. Soalnyo baa ko, masalah apak jo anak antaro darah jo dagiang. Ah, iko ko panjang masalahnyo. Tolong lanjut, Bule. Alun bisa apak nyo ngecek lai, anak dulu. Kito buktian, ya. Iyo. Golongan darah apak apo? Eh, man. Ah, golongan darah apak apo? Beko ndak, kalau ndak cocok jo ambo, ambo mailak. Iyo. Nah. Asa buian dulu. Ndak, tantu ambo batanyo. Ah, apo golongan darah apak? Golongan darah B ayam, ah. Hah? A. A. Buleh. Golongan darahnyo A. Caliak KTP ambo. Golongan darah ambo A di situ. A pulo situ, Buleh. Caliak di situ. Iyo. Tari Buleh, ambo picayo Buleh. Picayo ambo. Golongan darahnyo A ko yo. Ayam pulo golongan darahnyo ko yo. A ko. Caliak. Iyo. Golongan darah. Onde iyo samo. Ah, iyo samo. Iyo samo. Cubo apak nak batanyo. Apo pun apak tanyokan nyo, cubo. Iyo. Ah, nan ka ambo tanyo, identitasnyo ndak ado ambo dah Buleh. Tanyo sajo bebas apo nan takana. Cocok ndak jo ambo? Iyo. Batanyo ambo saketek. Yup, siap. Sajak tahun bara Pak Bule Bekasi pai marantau? Dari Pauh tadi, ya? Dari Pauh ka siko. Dari Pauh, ya. Ya. Tahun bara tu lah lupo lo ambo kan. Lah lupo ambo? Iya. Lebih kurang. Namo adalah tuo kan tu lah lupo. Lebih kurang ado 30 tahun. Mungkin kurang, ndak mungkin lo labiah doh. Mungkin ndak kurang, ndak mungkin labiah doh. Batanyo ambo kabake Buleh, umua Buleh lah bara? Ambo, umua ambo kini genap 32 tahun. 30, lah cocok bona. Saumua bara Pak Buleh Bekasi maninggaan bakalai di Sumbar dulu? Batanyo ambo saketek. Saumua bara Pak Buleh Bekasi maninggaan bakalai dulu? Nan bangkalai nan Pak Buleh tinggaan, iko asianyo ko, ah. Ya. Iko asianyo. Iyo, iyo, iyo. Ai, ko tagak lah dulu. Iko ndak ado lai ko Buleh. Kok nan basiang nan bari torang bak tu, bak bulan kini ko, lah basuai bona apak jo anak kini ko. Ha. Agiah tapuak tangan ciek lu. Oke. Ko mohon maaf ya, Pak. Iya. Yang manelpon ambo manyuruah ka kota Bekasi ko. Nan manelpon ambo kamari, ado seorang anak, kini mungkin lah sekolah SMA mungkin. Anyo manelpon ambo ka kampuang, namo baliau Nabila. Sia tu? Iyo. Sia tu urangnyo? Iyo. Hah? Iyo, dia mande. Sia tu urangnyo? Tabukak coki. Beko sah kan kuruang di lua ko, ko mah. Oh, yalah. Pak Buleh Bekasi, tantunyo kok ditanyo tu, tanyo dijawek gayuang basambuik, sia nan namo nan Nabila tu? Sabab itu bana nan manelpon bule. Baliau yang nelpon ambo. Baliau nan manelpon. Asia bana tu. Iyo, anak nan di siko mah. Iyo, anak bak bule di siko. Iyo, iyo, iyo. Mangaku bak bule Bekasi, anak di siko. Anak nan di Padang Panjang ndak mangaku doh. Anak di Singgalang ndak mangaku doh. Lain ndak putiah macam kito lah. Lain ndak, samo jo Mak, ah. Hah? Samo jo Mak. Iyo, iyo. Lah, lah, sinilah, sinilah. Sinilah. Iyo. Ampia tapek. Ampia? Ampia tapek. Ampia tapek. Tanyo. Tanyo. Cubo tanyo. Pak Bule, dek, iko namonyo Nabila. Oh. Bisa bahaso Minang ndak? Ndak doh. Bisa bahaso Minang? Ndak, bahaso siko, bahaso tu nyo. Pernah nggak Nabila nelpon sama abangnya ini? Hah? Katanya ada. Iya, katanya ada. Ada buktinya ini. Ada buktinya? Ah. Iya. Mana? Tas tadi? Ada buktinya? Ada di WA tadi. Ah, buka, buka. Fotonya ada di sini. Batanyo saketek dulu, Pak Bule. Hobi Pak Bule apo? Hobi Pak Bule apo? Bakudo mah. Bakudo? Iyo. Lain ndak kudo limo lo, Kak? Urang Pauah bakudo limo, lain ndak itu, Kak? Ah, lain ndak, no. Ah. Apo hobinyo tadi? Bakudo. Ambo tigo ikua kudo di lakang rumah. Jujur. Jujur. Mantap, mantap. Ambo pun hobi bakudo, ambo tu urang Padang Panjang. Pacuan kudo ado yang gadang di Padang Panjang, Iyo, batua. Itu tigo ikua ambo nan bunuah, ciek mati. Iyo, iyo, iyo. Ciek mati, duo iduik. Nan ciek mati. Mungkin Bule, mangko bakudo hobi baliau, mungkin iko jatah untuak anak nan ka ditinggakan biko tu, ya. Sabab baa bitu, lah jaleh anak laki-laki nan ka ditinggaan tu mah, sabab baa tu, umua 3 bulan baru amak Bule lah USG, ya. Lah jaleh tu jenis kelaminnyo tu, ya. Tunggu, ka balakang, Pak, dulu. Jadi, jadi, di, di. Ambo batanyo. Di. Sakali lai jawab, ya, Pak. Ah, iyo, siap. Kito kan alun kenal sabalumnyo, kan? Sabalumnyo, iyo. Namo Apak Andi? Ah, ah. Iyo, batua? Batua. Asli urang Pauah Limo? Batua bana. Bara urang bantuak Apak ko di Pauah Limo? Beko salah ambiak ambo beko. Iyo. Nan bantuak Apak ko bara urang di Pauah Limo ko? Ah, mati. Jadi mati ambiak. Halo? Ndak, nan dari Bantiang ajo. Bia nak tadanga dek urang kan. Tu malu Apak ko. Lah, kini ko ambo takok iyo. Apo alasan Apak maninggaan amak den dulu? Hah? Apo alasan Apak? Apo lo alasan ka dewek? Kalau dikecekan lo ka anak kan kini ko kan, indak ditampek lo doh kan itu. Op, op, ah, sabanta. Hah? Sabanta dulu, Pak Bule. Bule, sabanta. Tantunyo kok nan kini ko bagalanggang den nan rami ko Bule ah. Salamo umua 3 bulan kanduangan amak batinggakan, lah bujang anak mangko batamu di Pasa Baru bana malam kini. Di Bekasi Timur topeknyo. Wajar sajo seorang anak batanyo kabake apak. Wajar. Apo alasan apak maninggaan amak Bule dulu? Dek sampai batinggakan Bule ko. Ka takuik ka saroman apak Bule pulo anak ko. Lah nyato saroman kini ko, ha. Iyo tu batua kan. Jadi kalau dikecekan lo ka anak ko kini ko jujur. Ah. Kan lai indak berang anak doh. Ndak. Mudah, insya Allah indak. Kalau lai tu, kalau memang batua-batua lai serius, memang ado masalahnyo, cubo Apak caritokan. Yo, jadi waktu itu tu kan, namonyo, intinyo itu sajo tu nyo kan. Intinyo baa ko? Intinyo itu, ah. Amak ambo tu ndak rancak manuruik Apak tu? Cek. Hah? Kalau rancak dikecekan, bantuak burak ka tabang anak ma. Kok rancaknyo ka dikecekan kan? Ah. Tapi, iyo namo urang rancak ko kan, nyo rancak lo parangainyo mah. Mohon maaf, Apak. Ambo mungkin alun bapangalaman masalah itu, ya. Kalau di dalam kandungan 3 bulan, wajar parangai amak tu nyo rancak, Pak. Wajar sagalo ka dimintaknyo. Mungkin inyo mintak iko, mintak itu, mintak laki baru mungkin. Cuma Apak baa dek sampai batinggakan. Ha. Iyo tu baa jo lai kan, dek apak lo indak takau kandak. Tunggu dulu. Baa jo amak awak, amuah sajo baliau, ha? Ha? Ibu Pani tu manyo? Nama Ibu Pani? Kalau awak amuah sajo baliau, ya? Ha? Ambo 3 bulan dalam kandungan. Bule, Bule. Hah? Itu adiak tu, Bule. Kalau seorang abang ndak buliah berang-berang kabake adiak. Ndak buliah berang-berang kabake adiak. Ndak, jawaban apak alun pasti leh. Kalau jawaban apak tu pasti, insya Allah ambo manarimo. Bule, ambo danga katonyo apak Bule Bekasi sabanta ko. Kalau rancak tu amaknyo, parangainyo rancak pulo. Lai ndak dalam lakinyo basalingkuah, Pak Bule? Iya. Kan ndak baa disabuik lo, kan? Sabuik salah. Hah? Sabuik salah. Inyo batanyo, Ma. Jadi, kan model itu, kan. Dek karancakannyo bana tu, kan. Awak karajo, pai karajo, kan, inyo pai lo karajo. Wah, itu sabananyo. Oh, model itu. Iya. Model itu. Mak, kito jawek siko luruih-luruih. Oh, iya, iya. Mandi. Kito jawek di siko. Jawek di siko dulu. Iyo ndak kecek apak ko. Iyo. Siko, Mak. Siko. Siko. Batua ndak kecek apak ko model itu? Kalau indak, awas apak. Mel. Ambo pulang, ambo tuntuik apak ka pangadilan. Mel. Iyo, iyo dah. Batanyo ambo, Cek Mel. Apak di tangah, apak di tangah. Iya. Apak di tangah, di tangah, di tangah. Ado di sampiang amak. Anak di situ. Anak di situ. Amak nak siko. Tapi ambo batanyo kabake nyo induak bule kini ko. Sawakatu Amel manganduang si bule umua 3 bulan kanduangan, iyo bakarajo, Mel. Iyo basalingkuah, Mel. Baa tragedinyo Amel bacarai jo Pak Bule Bekasi? Tolong jalehan. Yo, tapi apak bule lah pai sajo, Bang. Ah, tu? Inyo tinggaan pas sadang manganduang 3 bulan. Kok bakarajo nan Bang sabuik, tantu lah iyo, kok ndak tu ndak ado si bule. Ndak, tak? Pak Bule Bekasi, lah tadanga pangakuan amak si bule ko, ah. Baa carito jo ko? Nan ma nan salah kiro-kiro ko? Apak si bule atau amak si bule? Apak si bule? Apak si bule nan maningga amak si bule? Maaf, Pak, ya. Maaf, maaf, maaf. Sakali lai maaf, ya, Pak, ya. Kiro-kiro rancaknyo Ibu Pani tu dibandiang amak ambo ko apo? Cubo imbau kamari. Iya. Tolong imbau kamari. Tolong imbau kamari. Iya. Mohon maaf, dunsanak ambo, ya, kalau ado nan dakek Ibu Pani, imbau ka muko, ya. Apo bana rancaknyo Ibu Pani tu pado amak ambo? Iya. Hah? Yang kini ko yo agak pamalu saketek mah kan. Ndak samo jo yang lamo doh. Tolong, tolong panitia, tolong tisu saketek. Ya, panitia tolong, kalau ado Ibu Pani, diseret ka muko ka yo. Ambo buek parituangan tu jo Ibu Pani. Nan kini ko gitu sajo buleh, disuruah Amak Pani ka muko, bajoleh-joleh baliau kini ko. Lai kini ko baliau mangakui buleh ko anak baliau ndak? Itu sajo lah kito cari doh. Mano nyo Ibu Pani? Ndak nyo model itu lo, Mak, kan. Kalau di tampilan lo Amak Pani tu ka siko. Jadi payah mamilih lo ambo dinyo buek tu kan. Ndak, ambo batanyo itu, apo bana rancak, apo istimewanyo Ibu Pani tu? Amak ambo iko. Ko. Hah? Iyo, sabana manih. Buruak kecek apak ko, ha? Oh, iyolah, maliuk manihnyo. Iyo. Buleh. Kalau tadanga dek buleh pasan apak sabanta ko. Kok disuruah amak tiri buleh ka muko, payah mamiliah apak dinyo. Mungkin ayam baliak bulunyo baliak judul pantunnyo ko. Ayam baliak bulunyo baliak, den etong sayoknyo limo. Oh, Amel japuiklah Bang Buleh Bakasi baliak, den ubah parangai lamo. Itu pantunnyo tu buleh. Jan sangko kito ndak tahu. Di siko nyo ubah namonyo Buleh Bekasi. Iyo. Nyo sangko awak di kampuang ko pandi. Iyo, kecek ndak ado data dek awak, iyo, Buleh. Kini silakan. Baa kiro-kiro? Lai amuah amak manarimo baliau atau indak? Kalau indak, ambo tingga jo inyo di siko. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Dek kami basamo, tantunyo kami pai sabondong pulang sabaliang ko, Pak Buleh. Iyo. Ibo kami jo adiak kami jo Buleh ko, ah. Lakian kamari mancari apak, tibo di Bekasi Timur ko di Pasar Baru batamu jo. Ka tibo di siko, nan apak indak pulo mangaku iko anaknyo doh. Baa bona buruak anaknyo iko tu baa? Atau gengsi apak kulik kito saroman, baitu? Iyo. Yo, kalau untuk gengsi indak kan, tapi tu maraso tersaingi. Salamo iko masalahnyo ambo indak ado urang yang manyaingi doh. Jadi kalau baik, indak, dangan dek anak lo. Baik samaso jadi anak kan, sampai samaso jadi bapak. Indak ado manyaingi surang lah yo doh. Anak padusi katigo ni di siko kan. Di kampuang awak lo surang laki-lakinyo. Op, sabanta dulu. Anak di siko padusi katigo-tigonyo. Iyo. Mangkonyo apak buleh mangaku surang indak surang di kampuang. Nan iko alun tapanca lai doh, 3 bulan baru batinggaan. Mangkonyo alun tahu lai doh. Iyo itu kan. Jadi, baa kato-kato pepatah tadi tu kan, ambo ko sabananyo ko takuik nyo tingga dek palabuahan dulu tu. Iyo, iyo. Mangko e kapa barangkek dulu daripado palabuahan maninggaan kapa. Akan lah jujur tadi, amak buleh lo nan dibasalahan dek apak. Iyo. Sabananyo nak amak buleh tu nan salah tu doh. Ah, tu? Kayak kini ko kan nak amak pani tu nan salah tu doh. Ah, tu? Nan buleh ko bana nan gata tu baa lah. Ah, tu nyo ha. Nan sabananyo indak gata doh. Tapi candu mancaliak rancak. Ah, tu, ah. Tu ha, yo. Yo, Baa lai, alah talanjur baguru jo Mak Ison. Iyo, iyo, iyo. Buleh. Tambah panasaran ambo. Apo bana rancaknyo Ibu Pani tu? Hah? Tagijau baliau di siko? Hah? Ondeh. Emangnyo amak ndak rancak wakatu gadih? Urang rumah ambo nan lamonyo senyum-senyum se. Eh, mande, ya. Wakatu gadih amak ndak rancak tu? Eh, tanyolah ka Apak buleh, baa ka kamek amak dulu. Sampai kini kamek jo amak lai ko maha. Tanyolah ka Apak buleh kalau indak. Iyo. Kok kamek amak anak dari dulu tu, ah, indak ado tandiangannyo doh. Ibaraik kecek anak mudo-mudo kini ko kan, kuah-kuah se dapek jadi yo je, kan lamak yo je. Itu apo istimewanyo Ibu Pani? Istimewa Ibu Pani tu apo? Ah, kalau istimewa tadi kecek, kan indak berang lo anak doh kan? Kesetiaannyo ko. Ah, itu yang mangalahan anak itu tu dulu. Tapuak tangan ciek lu untuak Buleh Bekasi. Oke, terima kasih Pak Buleh Bekasi. Oke, oke, sama-sama. Ah, ya. Setia, tunggu, tunggu. Ah, tunggu lu. Setia, ya. Setia. Ah, setia. Jadi apak lah mangaku apak jadi apak ambo. Siap, alah tu. Hah? Dek karano bantuak samo kan, indak nak jadi apak, jadi saudara kita. Eh, ndak amuah doh, Pak. Ndak namuah doh jadi apak. Tangguang jawab, Pak, Pak. Iyo, beko. Kok dikecek lo jadi anak, beko kan dibawo lo ka rumah. Ko indak mangganti apak lo beko. Ai, ko mohon maaf, Pak. Kalau ndak ambo tingga di siko, Nabila ambo bawo ka kampuang. Oh, sudah. Baa kiro-kiro? Ya, ah, kalau ndak bitu sajo lah. Eh, iko kan ndak buliah lah, Pian. Iyo, jadi lah, Pian. Ah, daripado Nabila dibawo ka kampuang kan, rancak anak di siko. Tapi iyo samo amak buleh. Iyo. Ah? Imbau Ibu Pani dulu. Ah, indak. Carito awak sajo dulu, beko. Lai amuah Ibu Pani kalau amak siko. Ndak mungkin rasonyo doh. Beko ndak diagiahnyo makan kito di siko. Iyo, ndak diagiah makan. Kini ndak bitu doh. Tadi di sabalah siko doh tadanga dek amak, cari apak baru. Ah, tolonglah carian dek adiak uda ko iyo. Carilah apak baru untuak buleh di siko. Ah, indak ka mancarian lai doh. Kok apak baru. Rasaki indak ka ditulak doh ni, mande. Ya, nah, pokoknyo apak lah mangaku apak ambo kan. Alah. Ah, alah. Basalam sakali dulu. Iyo. Iyo. Eh, tunggu. Barek pun ayam, Pak. Antaro apak jo anak tantunyo lah batamu kini ko. Eh, sakali. Ah. Barek pun ayam. Iyo. Kalau indak dek ayam ko mah indak bisa iduik apak di siko ko doh. Eh, jadi apak di siko iduik jo ayam? Bukan masalah iduik jo ayam. Dari ayam tu apak iduik. Dari ayam? Iyo. Oh. Kalau indak ado ayam tu, mungkin lah pulang apak ka Padang mah. Eh, jadi apak asalnyo dalam talua dulu? Kalau di dalam talua dek kecek indak lo doh kan. Talua tu nan ado dek apak. Eh, ndak, tunggu, tunggu, tunggu. Apak baa dek baun ayam? Karano apak di siko iduik jo ayam. Kalau dikecekan iduik jo ayam, indak ado, bakawan jo ayam. Bakawan? Yo. Pernah sakandang jo ayam? Sakandang acok tiok ari, kalau ndak ado kandang ayam tu, ndak nampak doh apak tu kan. Iyo, iyo. Kalau mereka takuik jo ambo. Takuik jo ambo tingga siko. Iyo. Ambo nan ka lalok jo ayam tu ndak takau. Tantu iyo buleh. Apak kalau nyo sakandang jo ayam, nan anaknyo tantu sakandang pulo jo ayam, yo. Ndak baitu doh, Mak. Ah. Yang pokok baliau lai mangaku. Iyo. Kito ambo carian apak baru di siko untuak Amak. Jadi, carianlah, Nak. Ondeh. Ma yang ka cocok rasonyo. Kalau lai ndak keberatan, Amak, ambo carikan di siko apak baru. Nan apak lai ndak ka cemburu. Nan cemburu tu pasti. Hah? Tapi tolong kecekan, kalau lai bisa bersaing jo apak nan lamo, tampillah ka muko. Itu sajo jo. Ah, aman ambo. Aku ah. Aku ah, calon apak baru juo ah. Ambo yakin apak kalah saing jo iko. Kan, kalau manuruik apak ko ragu-ragu mamilih lo mak ko dek ko mah. Cubo. Ya. Amak satuju ndak, Mak? Ya, kalau Ba, Mak, indak, awak dah lah lamo indak basobok kan. Namo sia gitu, lah lupo ambo gitu. Ya Allah. Buleh. Iyo ndak setia alah jo apak buleh dah. Iyo. Bukan, yang cinta tu pasti ingat kan. Tapi namo ko acok lupo ah. Kalau cinta ko satunyo kan, tapi namo ko banyak. Hop, Pak Bule. Bakato Pak Bule sabanta ko, lupa nama ingat rasa, lai ndak itu? Ah, iyo. Lai ndak itu? Iyo, bitu. Iyo, bitu. Iyo. Iyo. Tibo nan di nan bana mah. Hah? Tibo di nan bana. Iyo, batua bana. Bule, jan manjauah Bule. Sudah bacarian amak laki baru atau awak mailang ka? Indak setuju Bule jo nan iko, ya. Ambo kalau lai suko amak, silakan amak dulu batanyo. Ma tahu cocok. Ndak, kini di ambo takah iko lo, ah. Itu, rancak ditanyo amak dulu. Nan apak ndak buliah berang. Tapi kecek apak dah, kecek apak indak tadi lai. Bukannyo berang tu mempertahankan. Berang indak doh. Pertahankan. Ndak. Nyo. Amak dipertahankan. Indak. Jawek tu. Indak, itu indak mungkin namo doh. Nan di apak lah tigo batambah, nan di amak ciek buliah jo baru, ha. Tapi sabananyo tau. Ado ndak? Kini ko tasarah dek amak lah. Tanyo nah lah amak ko lo buliah. Indak mungkin, indak buliah. Iyo, ndak. Ndak mungkin doh. Calon apak bule nan baru kini ko baa ko ah? Mangletek-letek lutuik. Lai cocok atau indak? Mangletek lutuik jo. Lai cocok jiko atau indak tu nah. Ha. Lai bisa uda mangaku kabake bule anak tiri. Ha. Cocok-cocok se. Ndak namuah bacocok-cocok ando dah. Kalau hati kareh paruik badampuang, jaleh bule, suruah cari nan lain. Ayo. Ha. Kalau ndak namuah, raso Raso ndak cocok doh. Ndak cocok doh. Ndak cocok doh. Jo sia cocoknyo? Ha? Cubo lo iko. Cubo nilai, cubo nilai. Iyo. Cubolah. Iyo. Ha? Nan sabonanyo cocok. Yo. Cocok sabonanyo. Tapi ambo raso mancaliak Ibu Pani kini ko bantuak Balando mambuih trompet baliau, yo. Ha. Lah bantuak Balando mambuih trompet baliau. Berarti niaiknyo Pak Bule Bekasi, ndak ka manikam jo Jak baliak, yo. Ha. Iyo, ndak, Bang. Sabananyo rancak, Bang. Iyo. Samo-samo magadang anak gitu. Iyo, ndak samo-samo magadang anak. Iyo. Pado bapak anak ka urang. Iyo, di siko anak baliau batigo. Iyo. Tambah di Singgalang ciek lai. Iyo. Berarti anak ampek. Ampek. Urang rumah duo. Iyo. Kalah kayo namo nak dah. Batua, iyo. Iyo. Kama, jadi cari lai. Dek ambo model iko lo kini ko, ah. Sayang ka anak lah jaleh lo, sayang ka amaknyo. Iyo. Ah, amaknyo pun bitu lo. Samo manumpang kareta api mah, Pak Bule. Tu ah. Asa tatompang induaknyo, anaknyo pasti manuruik lo. Pasti manuruik. Iyo. Apak jan mangalah sajo. Apak mangalah tu. Ya. Kalau usahokan pulo lah marabuik. Ndak, dek ambo, ambo pertahankan. Ndak ka ambo lapehan lo doh. Takuik apak je nyo. Hah, rahasio urang putiah tu ado di ambo. Kalau takuik apak je nyo, ambo agiah beko rahasionyo. Hah? Pertahankanlah dulu. Hah? Ah, nan alah dah, Pak. Hah? Ya. Apo nan alah? Ndak, main balakang se ko. Gian jo lah ka siko. Jadi tasarah dek Amak lah. Kini ambo sarahkan ka Amak, andai kato Amak babaliak, syukurlah ambo. Kalau indak tu baa lai. Ya, untuk sementara wakatu, kisah keluarga kami cukuik sampai di siko dulu. Iyo, bagoyang lah baliak ya, bagoyang kito baliak. Oke, oke, siap. Ya, terima kasih. Tepuk tangan untuk Bule Bekasi. Iyo, hebat, Pak Bule Bekasi, ya. Iya. Indak namuah kalah. Batua kecek Pak Era tadi. Sabananyo ambo dapek usulan dari panitia, ya. Bule Singgalang, tolong awak angkarajoi Bule Bekasi beko. Urang ko paliang ndak namuah kalah. Baiak baciloteh di lapau, baci baiak di ma, baliau ndak muah kalah. Ruponyo iyo. Makasih ya, Pak, ya. Ya, selamat datang juo kami ucapkan dulu kapado Bapak Daswan Basir Syaf. Selamat datang, selamat baguru sasuduak juo. Bitu juo Uda Rozi, selamat datang juo. Baiklah, dunsanak ambo kasadonyo, tentunyo terlebih dulu kami mohon maaf, ikolah susunan acara, ya, pado malam kini ko. Bak katonyo Pak Endra cako, nan iko ko khusus untuk Pak Bule Bekasi ko, ya. Kapado kakak kami, Kak Epa, iko hanyo gurauan, ya. Jan sampai ka pitu ketek lo baju Pak Bule Bekasi beko, ya.